ТӀаьхьа дола деш дац аьлла, шо хьалха Нохчийчоьнан куьйгалхочун ца тайна Соьлжа-ГӀалара лаьттара цӀенош дӀадаьхна. Иттех дакъа схьадаккха дагахь бу Ӏедалхой, цу тӀехь лекхишлош ярхьама тоьшалла до редакцин хьостано. Оппозицин блогеро Абдурахманов Тумсос цӀенош хиллачу меттера къухдаьлла меттиг гайтира. 2023-чу шеран лахьан баттахь Соьлжа-ГӀалин мэр волчу шен шича кӀантана тӀедиллира Кадыровс, дола деш йоцу керч схьаяха аьлла. ГӀала юккъехь и тӀе дакъа а дитина Ӏаш волу наха, церан и тоххара хьа а даьккхина, всё доху. Хьадаха иза дакъа, ас делла хьуна приказ доху. Хьа а даха, всё доху, аннулировать массо а кхетта доху хир. Эхь ма ду, я, муха Ӏаш ма дац доху, я, я, я. Сан уьш дац, уьш дац хир. Дуьйцурш ду Шаумянан Сайханан урамашкара цӀенош. Кадыровн резиденцин кхо чаккхарма дехьа ду уьш, билгалделира тхан редакцина. Суьрташ даьхна Яндекс карташца хӀара шо долуш хенахь, цхьайолу гӀишлош цу хенахь йохийна яра. Оцу кӀоштара шина лаьттан декъан долахо кху шарахь шозза хийцавелла. Кадастран мехаца 900 эзар сом мах болу царах цхьаъ мэре дола дерзина хилла. ШозлагӀчун долахо мила ву къаьстина дац. Маршо радион меттигерчу бахархойн цхьамма тоьшалла дира, оцу кӀоштахь цӀенош дӀахьокхуш ду аьлла. Оццу юкъана дакъош схьадаьхначу цхьаболчу нехан чохь кхалу меца ахча а дацара аьлла дӀахьедира редакцица къамел динчо. ХӀара дуьххьара хилла хӀума дац Нохчийчохь меттигерчу Ӏедалан омарца долахошкара бахам схьабоккхуш. 2022-чу шарахь Гемчигара бахархоша латкъам бира Ӏедална, керла маьждиг дархьама 200 цӀа дӀадохо дагахь бу аьлла. 2018-чу шарахь Шали-Сити лекха гӀишлош ярхьама нехан долара цӀенош дӀахьакхарх лаьцна гӀараделира. И дийцина волу вахархо дӀалецира, тӀаьхьо дог иккхина велла хиллера иза.